José Alfredo Jiménez le dio a México sus canciones más inolvidables, letras que convirtieron el tequila en poesía y el desamor en himno. Pero detrás de la música, cargaba con rencores que ardían tan profundo como sus versos. Antes de morir, nombró a 6 cantantes a los que jamás pudo perdonar. 6 voces que, para él, no eran compañeras de música, sino recordatorios de traición, arrogancia y heridas que nunca cerraron. ¿Quiénes eran? Vamos a descubrirlo. Vicente Fernández. Cuando el respeto se volvió desprecio abierto. La relación entre José Alfredo Jiménez, el poeta del pueblo, y Vicente Fernández, el charro de Huentitán, fue una de las rivalidades más complicadas de la música mexicana. De puertas afuera, eran 2 titanes de la ranchera que trabajaban juntos con frecuencia. Sus voces y canciones formaron duetos inolvidables y dejaron un legado de clásicos del mariachi. Pero detrás de los aplausos se escondía una tensión aguda, una que el propio Jiménez admitía nunca haber sanado. A diferencia de otros colegas de su época, Jiménez nunca fingió disfrutar la compañía de Fernández. Confesaba abiertamente que, mientras tenía amistad con decenas de cantantes de la época de oro del cine mexicano, con Chente no había vínculo alguno. Vicente, años después, recordaría en un homenaje que le tenía cariño a José Alfredo, pero reconoció que ese afecto no era recíproco. Esa era la raíz de su enemistad. Podían hacer música juntos, pero no se soportaban en lo personal. Según el propio Fernández, las discusiones con José Alfredo siempre empezaban de la nada. Trabajaban codo a codo, pero en lugar de generar respeto, la cercanía solía provocar conflicto. Una de las señales más claras de enemistad ocurrió durante una fiesta organizada por la actriz Irma Serrano. Frente a todos, José Alfredo explotó contra Vicente. Supuestamente trazó una línea en el suelo, diciéndole a Chente que jamás volviera a cruzarla. También lo llamó pendejo, un insulto que marcó su relación para siempre. La pelea no les impidió volver a cantar juntos después, pero sí dejó claro que lo suyo no era amistad. Jiménez lo toleraba como colega, nada más. La periodista Olga Warnat, en El último rey, afirmó que la raíz de su rivalidad no era solo musical, sino también una mujer, Alicia Juárez. Ella fue la última esposa de José Alfredo y la musa de sus últimos años. Según Warnat, tanto Jiménez como Fernández la cortejaron en algún momento, pero Alicia finalmente eligió a José Alfredo. Esa decisión, sugería, dejó una cicatriz imborrable entre los 2 hombres. Verdad o no, la sospecha de un rival amoroso alimentó los rumores en la industria. El propio Vicente admitió haber escrito una canción para ella, a quien llamaba La Araña, aunque nunca salió a la luz. La letra insinuaba que había estado con José Alfredo más por interés que por amor, una pulla que revelaba la amargura con la que veía ese matrimonio. La controversia alcanzó su punto máximo con la canción Las llaves de mi alma. Durante años circularon rumores de que Vicente Fernández la había robado a José Alfredo Jiménez. La historia decía que Alicia Juárez entregó a Fernández una de las composiciones inéditas de su esposo tras su muerte en 1973 y que Chente la hizo pasar como suya. El rumor era poderoso. Jiménez, el gran maestro compositor, despojado de una de sus últimas joyas por un rival más joven. Los fanáticos repitieron la historia durante décadas, convirtiéndola en una de las grandes sospechas de la música ranchera. Fernández lo negó hasta el final de su vida. En una entrevista con La Jornada en 2004, explicó que la canción le había sido encargada por un compadre. Dijo que le dieron el tema y la idea de la melodía y que él mismo la escribió. Según Vicente, José Alfredo incluso escuchó el tema terminado y lo felicitó. No me criticó, insistió Fernández. Me felicitó. Aún así, las dudas nunca se disiparon. Para muchos, Las llaves de mi alma llevaba demasiado la huella de Jiménez como para ser únicamente de Fernández. La tensión entre ambos cantantes nunca se convirtió en guerra abierta,
pero tampoco se resolvió jamás. Jiménez solía decir que Chente simplemente no le caía bien. Fernández, por su parte, admitía no saber por qué su colega lo despreciaba, ya que profesionalmente funcionaban bien juntos. La falta de reconciliación significó que, incluso después de la muerte de José Alfredo en 1973, su sombra siguió persiguiendo a Vicente. Cada vez que sonaba Las llaves de mi alma, resurgían las sospechas de plagio. Cada vez que Fernández hablaba de Jiménez, tenía que defenderse de acusaciones de traición. Lucha Villa. La cercanía que se volvió amargura. José Alfredo Jiménez es recordado como el poeta del pueblo, el hombre que escribió más de 1000 canciones que todavía resuenan en cantinas y escenarios. Lucha Villa, por su parte, fue la grandota de Camargo, una figura imponente de belleza y poder vocal, que se convirtió en una de las intérpretes femeninas más admiradas de la ranchera. Sus nombres aparecen juntos en la historia de la música mexicana, pero lo que pocos admiten es que su relación estuvo envenenada por la rivalidad, la desconfianza y, con el tiempo, el desprecio abierto. Al principio, José Alfredo admiraba a Lucha Villa. Su voz era fuerte, disciplinada y capaz de elevar sus letras a nuevas alturas. Pero la admiración pronto se transformó en resentimiento cuando la fama creciente de ella comenzó a eclipsar la autoría de él. En más de una ocasión, ella interpretó sus canciones sin darle crédito público. El público solía asociar las piezas con su voz en lugar de con su pluma, algo que hería el orgullo de un hombre que creía que el dolor y la verdad eran su firma. Para José Alfredo, eso era traición. Un compositor vive del reconocimiento, y ver sus creaciones reclamadas por otra persona, aunque fuera de manera indirecta, era intolerable. La tensión personal se magnificaba por los persistentes rumores de un romance entre ellos. La belleza de Lucha Villa cautivaba a medio artístico, y los susurros sugerían que había sido algo más que una simple intérprete para José Alfredo. Su hijo, José Alfredo Jiménez Jr., insinuó después que Amanecí en tus brazos podría haber estado inspirada en ella, aunque su padre nunca lo confirmó. Si hubo intimidad, se agrió rápidamente. Para José Alfredo, mezclar el amor con la colaboración profesional era peligroso. Empezó a verla no solo como una rival en el escenario, sino como una fuente de traición emocional, real o imaginada. La idea de que ella hubiera usado su cercanía para impulsar su carrera bastaba para alimentar su amargura. Tras bambalinas, sus discusiones eran bien conocidas. José Alfredo despreciaba lo que consideraba la arrogancia de Lucha Villa. Ella se movía como estrella, exigía respeto, acaparaba atención y esperaba privilegios. Él, en cambio, llevaba su falta de formación académica como una medalla de orgullo, convencido de que la sinceridad valía más que el glamour. Para él, Lucha Villa simbolizaba todo lo que odiaba de la industria: la calculadora ambición, la belleza como moneda de cambio y la falta de humildad. El escenario no es para lucirse, llegó a decir, es para desangrarse. No fue casualidad que esa frase circulara después de uno de sus choques más públicos. Incluso cuando dejaron de trabajar de cerca, el resentimiento permaneció. José Alfredo nunca perdonó a Lucha Villa lo que veía como oportunismo: tomar sus canciones, su admiración y quizá hasta su afecto, y convertirlos en un peldaño para su propia leyenda. Cuando murió en 1973, no hubo reconciliación. Lucha Villa lo honró como a un gigante de la música mexicana, pero el silencio de sus últimos años habló más fuerte. Para él, ella no fue solo una colega más, fue una herida que nunca cerró. Javier Solís, la traición de la gala en Monterrey. Javier Solís, el aterciopelado rey del bolero ranchero, se alzó en los años 60 como el nuevo ídolo de la música mexicana. Apuesto, elegante y técnicamente impecable,
Se convirtió en el rostro de la ranchera moderna justo cuando José Alfredo Jiménez ya había asegurado su lugar como el poeta del pueblo. Al principio hubo admiración. Solís interpretó Sombras, Qué bonita es mi tierra, Payaso, todas escritas por Jiménez, con profunda gratitud. El público celebraba la alianza. Jiménez aportaba las heridas, Solís el pulido. Pero tras bambalinas, la relación distaba mucho de ser armoniosa. En 1965, durante una gala en Monterrey, ambos estaban programados para cantar un dueto especial, un popurrí con lo mejor de las composiciones de José Alfredo. Los mariachis ensayaron, las luces estaban listas, el escenario preparado. Pero en el último momento, Javier Solís decidió salir solo. Dijo a los organizadores que se trataba de un asunto de tiempos de producción. Para José Alfredo, aquello fue una humillación pública. Esa noche nunca lo enfrentó directamente, pero su amargura salió en palabras privadas. Él canta con un espejo, no con una cicatriz. La frase iba directo al corazón de su resentimiento. Para Jiménez, la voz suave y casi perfecta de Solís reflejaba vanidad y técnica, no las heridas crudas que daban verdad a las canciones. Esa era la esencia de su conflicto. Javier Solís representaba la disciplina, la imagen y el refinamiento. Se conducía como una estrella pulida, hecha para la gran pantalla y los escenarios más elegantes. José Alfredo, en cambio, era autodidacta, cantando con un timbre áspero empapado de tequila y desvelos. Sus canciones nacían del dolor, no de la perfección. Para Jiménez, Solís encarnaba todo lo falso de la industria, la belleza elevada por encima de la sinceridad, el cálculo por encima del instinto. Escuchar sus composiciones transformadas en boleros impecables era tanto un halago como una ofensa. Halago porque llegaban a nuevos públicos. Ofensa porque despojaban a sus letras de la crudeza que él creía esencial. Algunos contemporáneos murmuraban que la atención también se alimentaba de mujeres. Ambos eran ídolos, admirados no solo por sus voces, sino por su carisma. Circulaban historias de que cortejaban a las mismas mujeres, lo cual encendía aún más un resentimiento ya latente. Fuera cierto o no, al público le fascinaba la idea de dos titanes peleando por amor y orgullo. Pero la verdad más profunda seguía siendo artística. Jiménez creía que Solís carecía del valor para cantar con cicatrices. El escenario es para desangrarse, no para lucirse, decía a sus amigos, repitiendo el mismo desprecio que cargaba hacia otros cantantes demasiado pulidos de su época. En 1966, la rivalidad terminó abruptamente. Javier Solís murió inesperadamente a los 34 años, tras complicaciones de una cirugía de vesícula. México lloró a su joven ídolo. Jiménez, estremecido por la noticia, escribió una sola línea en una servilleta. Murió sin tiempo y con todo por explicar. No fue perdón. Fue el reconocimiento de que su conflicto, como sus vidas, había quedado inconcluso. Dos hombres que representaban visiones opuestas de la ranchera, uno pulido, otro herido, nunca pudieron reconciliarse. Jorge Negrete. Un cruel insulto en 1951. Jorge Negrete fue el nombre del que José Alfredo Jiménez nunca pudo escapar. Negrete, el charro cantor, era el ídolo dorado del cine y la música mexicana, elegancia, disciplina y formación académica personificadas. Jiménez, en cambio, era el joven autodidacta de Guanajuato, que escribía con instinto y dolor en lugar de técnica. El choque era inevitable, y de él nació una de las rivalidades más tensas de la música mexicana. El primer golpe llegó en 1951. Las canciones de José Alfredo, Yo, El Destino y Paloma Querida, ya se propagaban como pólvora. Negrete las escuchó con curiosidad, pero lo desestimó con crueldad. Ese chamaco no canta, solo grita sus borracheras. Para un compositor que creía que la música era verdad, el insulto fue devastador. Jiménez lo tragó con una sonrisa amarga y un trago de tequila.
pero la herida quedó para toda la vida. Su rivalidad simbolizaba dos Méxicos opuestos. Negrete representaba la imagen pulida e idealizada del charro ranchero, apuesto, educado y aplaudido en el cine. Jiménez representaba el México crudo, herido, de cantinas y desamor. Uno era técnica, el otro instinto. Uno encarnaba la forma, el otro la verdad. El público amaba a Jiménez precisamente por lo que Negrete despreciaba: su interpretación sin refinar, su capacidad de desnudar las emociones. Para José Alfredo, Negrete era un recordatorio constante del elitismo que siempre lo había marginado. Para Negrete, Jiménez era la prueba de que la pasión a veces podía eclipsar a la formación. La tensión se agravó cuando Negrete pidió cantar Paloma Querida, una de las composiciones más íntimas de Jiménez, escrita para su esposa Paloma Gálvez. José Alfredo se negó. «Esa canción no es mía para regalar», dijo. Insistió en que solo Paloma podía decidir. Finalmente Gálvez dio permiso y Negrete la grabó, convirtiéndola en uno de sus grandes éxitos. Para Jiménez, el episodio fue humillante. Una canción nacida de su devoción más personal quedó ligada a la voz de un hombre en quien desconfiaba. Reforzó su idea de que Negrete no era solo un rival, sino alguien capaz de eclipsar el alma de su música. A pesar de la animadversión, trabajaron juntos. Negrete interpretó varios clásicos de Jiménez: Ella, El jinete, Tu recuerdo y Yo, El hijo del pueblo, La que se fue, Mala estrella. Profesionalmente los resultados fueron exitosos, pero en lo personal, la hostilidad nunca desapareció. Negrete veía a Jiménez como un improvisador sin rigor. Jiménez veía a Negrete como un arrogante, un hombre que confundía refinamiento con verdad. Irónicamente, ambos hombres quedarían unidos por la tragedia. Negrete murió en 1953 de cirrosis hepática, con apenas 42 años. 20 años después, José Alfredo Jiménez moriría de la misma enfermedad a los 47. Ambos vivieron intensamente, ambos bebieron en exceso y ambos pagaron el precio final. En el funeral de Negrete, José Alfredo susurró: «Nunca fuimos amigos, pero nos necesitábamos para existir». Fue una confesión de verdad. Negrete era la sombra contra la cual Jiménez se definió, el rival que dio sentido a su desafío. Chabela Vargas, nunca considerada una verdadera amiga. La relación entre José Alfredo Jiménez y Chabela Vargas ha sido largamente romantizada. La leyenda popular insiste en que eran inseparables compañeros de copas, cómplices de noches de tequila y canción, e incluso grandes amigos que se amaban entrañablemente. Pero detrás del mito se esconde una verdad muy distinta. Según quienes mejor lo conocieron, José Alfredo nunca consideró a Chabela una verdadera amiga. De hecho, la desagradaba, desconfiaba de ella y la mantenía a distancia. Durante décadas, circularon historias sobre cómo el hijo del pueblo y la chamana vagaban juntos por Garibaldi, vaciando botellas de tequila y dando voz al desamor, con canciones como Paloma Negra y El último trago. La propia Chabela repitió estas anécdotas, hablando de un lazo tan profundo que llegó a afirmar que había llevado su música a los teatros más grandes del mundo. Pero cuando su hijo, José Alfredo Jiménez Medel, comenzó a reunir testimonios para producir su espectáculo. Así fue mi padre, se topó con un hecho inquietante. No había evidencia real de tal amistad. No existían fotos de Chabela en reuniones familiares, ni registros de ella en la casa de los Jiménez, ni relatos de que compartiera el círculo íntimo de confidentes como Pedro Vargas, Amalia Mendoza o Lucha Villa. Su conclusión fue tajante. Esa amistad solo existió en la mente de Chabela. Parte del rechazo de Jiménez hacia Chabela provenía de la sensación de que ella intentaba usar su nombre para elevar su propia reputación. Según testimonios de Mary Medel y Alicia Juárez, dos de sus esposas, Chabela nunca fue cercana al compositor. Juárez incluso recordó que José Alfredo le advirtió en una fiesta: «Abusada, porque esa batea chueco».
Fue una frase mitad broma, mitad insulto, que revelaba su desconfianza. La señal más clara era esta. José Alfredo nunca le dio a Chabela una canción para estrenar. A cada intérprete que consideraba un verdadero amigo, Jorge Negrete, Amalia Mendoza, Pedro Vargas, le confió el debut de alguna de sus obras. Chabela nunca recibió ese honor. Para él, no era más que otra cantante, no alguien digna de llevar sus palabras por primera vez. Otro motivo de resentimiento era que Chabela solo comenzó a hablar públicamente de su supuesta cercanía con Jiménez después de su muerte en 1973. En vida, él nunca la elogió como confidente, ni ella apareció en sus círculos como compañera de creación. Pero una vez que él se fue, comenzó a reclamarlo como compañero de vida y de arte. Para la familia de Jiménez, esto fue puro oportunismo, colgarse de la leyenda de El Rey cuando ya no podía negar ni confirmar la historia. Su hijo lo dijo sin rodeos: ella fingió colgarse de la fama de mi padre. Más allá de la desconfianza personal, también existía un choque artístico. Chabela Vargas era única. Cantaba como ninguna otra mujer de su época, con una voz deliberadamente áspera, semejante al lamento de una borrachera. El público admiraba su crudeza, pero para José Alfredo, a veces rozaba la parodia. Él era un hombre que vivía sus canciones como verdad, no como pose. Sentía que Chabela exageraba la postura de la ebria, convirtiendo la sinceridad en espectáculo. Y aunque ambos compartían afinidad por el tequila, a él le desagradaba su exceso. En su visión, ella representaba el caos, mientras que su propia bebida, aunque destructiva, estaba ligada a la creatividad y la honestidad. Sus similitudes, en vez de acercarlos, solo profundizaron el malestar. Miguel Aceves Mejía, dos opuestos en el mismo escenario. Miguel Aceves Mejía fue el rey del falsete, la estrella de voz dorada pulida por la disciplina y el oficio escénico. Encarnaba todo lo que la industria celebraba: técnica, carisma y una voz capaz de elevarse con elegancia. José Alfredo Jiménez, en contraste, era el compositor crudo de Guanajuato que admitía no saber leer música, componiendo solo desde el instinto y el desgarro. Sus caminos estaban destinados a chocar. Se encontraron por primera vez en 1948. Jiménez trabajaba como mesero en un restaurante cuando Aceves Mejía llegó tras una noche de copas. José Alfredo, nervioso, le confesó: «Señor Mejía, soy mesero por necesidad, pero soy compositor. Por favor, escuche mis canciones». Aceves aceptó. Impresionado, lo invitó a Radio W, donde conducía Atardecer Ranchero. Cuando le preguntaron sobre tono o ritmo, José Alfredo admitió no saber nada de eso, y entonces comenzó a cantar «Me cansé de rogarle». Todos en la cabina quedaron helados. El poder era innegable, incluso sin formación técnica. Aceves decidió grabar sus canciones y darles una plataforma nacional. Al principio parecía un acto de generosidad. Aceves ayudaba a un joven compositor, presentándolo a un público que de otro modo jamás lo habría escuchado. Pero para José Alfredo, aquello se volvió una herida. Cada vez que una de sus canciones se convertía en éxito con la voz de Aceves, el público olvidaba el nombre del hombre que la había escrito. El reconocimiento, la sangre vital de un compositor, se le escapaba de las manos. Peor aún, los productores alimentaban la tensión. En 1953, cuando Jiménez quiso grabar El Jinete, le dijeron sin rodeos: «Tú compones, pero Miguel vende». Fue una frase que se grabó en su orgullo como una quemadura. Desde entonces, la admiración se convirtió en amargura. En entrevistas, Aceves era generoso. Llegó a decir: «José Alfredo puede hacerte llorar con una sola línea», pero en privado sus palabras eran más filosas. «Escribe con el corazón, sí, pero no sabe una sola nota». Para Jiménez, esos comentarios confirmaban lo que siempre sospechó: que la industria lo veía como un afortunado aficionado, no como un verdadero artista.
El resentimiento crecía con cada éxito. Canciones como Ella, La Noche y Tú, El Jinete y Serenata Huasteca se convirtieron en favoritas del público en la voz de Aceves. Cada aplauso era un recordatorio de que otro recibía la gloria por palabras que habían nacido de su propio dolor. El contraste era demasiado marcado. Miguel Aceves Mejía era el profesional impecable, cada traje planchado, cada falsete ensayado hasta la perfección. José Alfredo Jiménez cantaba como si sangrara, con tequila en la garganta y desesperanza en el corazón. Para el público, ambos eran gigantes. Pero para Jiménez, Aceves simbolizaba todo lo artificial de la música. Talento envuelto en pulido, ambición servida con arrogancia. Al final, José Alfredo Jiménez cargó con su verdad como con su tequila. Derecho, sin mezcla, sin disculpa. Nombrar a esos 6 cantantes nunca fue un asunto de rencores baratos. Fue la defensa de lo que él creía que debía ser la música. Cruda, honesta, nacida de la cicatriz, no del espejo. Murió joven, pero su voz sigue viva en cada cantina, más fuerte que la elegancia de sus rivales. ¿Cuál de esos 6 cantantes crees que fue su mayor rival? Déjamelo saber en los comentarios. Y no olvides darle like y compartir este video si crees que el poeta del pueblo todavía canta la verdad hoy.